Donemat deoc'h tudoù startijenn ganeoc'h, ya, 'michañs. Setu 'maomp asambles hiziv evit an abadenn embregerezh-korf. Lakaet 'vo ar pouez dreist-holl war ho kalon. Hein, 'maomp o vont da glask lakaat anezhi da... n'eo ket da lammat, met da, da redek un tamm. Setu neuze gant tri embreg. Ha graet 'vo an abadenn a-rannoù. Da lâret eo e vo 30 eilenn embregañ, 30 eilenn diskuizhañ, tri embreg, pemp tro, pemp, hein, displegañ displegañ a rin deoc'h penaos ober hervez ho live, ma'z oc'h deraouad pe arroutet. Ha dreist-holl e vo arabat paouez, hein, ma kavit d'ur mare bennak eo un tammig diaes an doare arroutet, e c'hellit e c'hellot kentoc'h evel-just mont gant al live kentañ lakaomp an dra aesañ evit kenderc'hel da labourat memes tra. Hag ar c'hontrol a zo gwir ivez, ma kavit re aes e c'hellit ober an embregad live uheloc'h, setu. Neuze, war-dro pemp munut en em dommañ, ar c'hard-eur gourdonañ da vat hag ur pemp munut bennak all evit evit distignañ, evit lakaat ar c'higennoù da da zistanañ un tamm. Setu ar pezh zo pouezus eo lakaat botoù basket hein. Laset mat dreist-holl, start. Kemerit ur voutailhad dour ganeoc'h pe ur c'houlordrenn pe pezh a fell deoc'h bepred. En ur en ur hanter vunutenn e c'hellit memes tra pakañ banne dour. E ken kaz ho pefe em. Ne vo troc'h ebet hein, 'pad ar c'hardeur estreget an 30 eilenn etre pep embreg. Setu ken diouzhtu evit al labour da vat. Setu prestoc'h neuze emaomp o vont da stagañ ganti da vat. Ne lakin ket sonerezh, evel-se e klevfet ac'hanon ervat. M'ho peus c'hoant da lakaat sonerezh c'hwi diouzh ho tu kudenn ebet. Pezh a lakin neuze an diskonter, neuze Aze e lâran diouzhtu pe e teuin a-benn hag e welfet unan war ar skramm pe ne deuin ket a-benn da lakaat unan ha neuze ne welfet ket met pezh a zo e c'hellfet klevet unan bepred da lakin gant an urzhiataer zo e-kichen deoc'h da c'houzout pegoulz embregañ ha pegoulz paouez. Setu ar pezh a c'hellomp ober diouzhtu eo distokañ hon zreid, hon divesker, maez al lestr, plegañ un tammig an daoulin ha goude en em astenn. Setu astenn ar muioc'h gwellañ war-zu al lein. Puchañ, stouiñ. A-gleiz touiñ a-zehou pe ar c'hontrol n'on ket barrek c'hoazh gant ar skramm neuze gwelet 'vo penaos e teuio an traoù. Rollañ an divskoaz war an adreñv, war an a-raok. Setu ha kregiñ aze da lammat un tamm war an troad hag egile. Setu. Gant an div-vrec'h evit lakaat ar galon dija da labourat un tamm trankilik. Mat eo ganeoc'h, ya? Mat. Ma ne c'hellit ket ober se, n'ouzon ket ho pefe, m'ho pefe poan en ho En un ifern bennak pe en ho taou ifern lakaomp pe en ho taoulin e c'hellit bepred bale buan. Setu. N'eo ket kenkoulz 'vel ar galon met bepred evit ho kenvelo e vo gwelloc'h. Setu. Hag adkrogomp ma c'hellit. Stokomp aze, mont d'hor Merkañ ar poent gant beg an troad. Ha soñjal dija kat ur c'horf bras reut, hein, ho pruched reut, ho penn o sello lakaomp war-zu an dremmwel. N'ho peus ket met faltaziañ aze, empentiñ ar mor pe ul lec'h a blij deoc'h a sellet eus an dremmwel. E c'hellit ivez sachañ ho taouilin a-dreñv d'ho kein. Setu evit lakaat bepred ar c'higennoù da dommañ ar galon da dalmiñ un tammig buanoc'h. Ha pezh zo vo da diwall ivez bepred eo ho taoulin evit ma vefe al linenn gant beg ho treid hein. Arabat e vefe gwelet taoulin o vont war penaos kreiz ho korf aze evel-se. Dañjerus-tre eo met kentoc'h war an diavaez. Setus. Bon, o vont d'ober seulioù revr. Hop. N'eo ket diaes, hein, n'eus ket met plegañ ha mont da reiñ un taol seul e pep a feskenn. Allez, gant pep a feskenn, mat-tre. Plegin un tammig muioc'h, hein, gwelit mat ma taolin dalc'hmat war memes linenn a-beg ma zreid ur c'horf bras. Bras, just a-walc'h, sonn, bruched reut, hag ar selo war-zu an dremmwel. C'hoazh un, daou, tri, pevar, pemp, c'hwec'h, seizh, eizh mat-tre. Bremañ emaomp o vont sevel an daoulin a bep eil. Lakit ho korf bras da dreiñ un tamm, a-gleiz hag a-zehou. Setu evit tommañ aze kigennoù ar c'hof. Mat-tre, buanoc'h. Hop, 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 hop. Mat. Setu an embreg kentañ neuze. Ar pezh a c'hellit ober c'hwi eo kenderc'hel evel-se. An embreg kentañ a vo ar blegadenn diwar hein, pe squat evel vez graet e yezh ar fitness. Neuze, digarez. Ho treid el ledander gant ho lestr. Begoù treid un tammig war an diavaez. Ho taoulin a chomo war ar memes linenn aze hein, hag emaoc'h o vont bepred da soñjal en ho korf bras a tle bezañ ar brasañ ar gwellañ. Hop, war c'hoste evidon e vo aesoc'h deoc'h gwelet penaos e ran. Neuze, korf bras ha plegañ penaos ho tivlez hag ho taoulin war ar memes tro. Evel evit mont da en ho koaze war gador, aze n'eus ket, hein, pe un taboulin. Setu Hop. Taboulin, tal a ran-me. Ah, Gell a rit ober ivez bremañ. Analiñ en ur blegañ, dianaliñ en ur sevel, en ho sav. Puch. Hop. Eizh, seizh, c'hwec'h, pemp. Evel-just e c'hellfe bezañ diaes deoc'h mont ken izel ha me neuze ma plegit un tamm e vo mat dija ha diskuizhañ. Mat eo. Embreg kentañ ez eo. An eil a vo graet jumping jacks anezhañ, da lâret eo soñj 'peus marteze deus ar ar vargodenn paper aze gant un tamm fiselenn 'vije gwelet gant kenvelo toull goût a rit ur seurt arnivink aze ha pa vije sachet war ar fiselenn hop e teue e tistoke hag e save evel-se ya bon ar memes doare neuze ganimp-ni o taolin bepred war an diavez An daouarn, an divrec'h, evel evel 'peus c'hoant, pezh a gont e teufe ho tivrec'h aze tost d'ho tivskouarn. Mat eo evel-se neuze ma n'oc'h ket evit lammat pezh a gomprenfe a-walc'h e c'hellit bepred ober gant ho tivrec'h aze met digeriñ hein, ur rampadenn a-gostez gant pep troad. Setu n'eus ket aze e c'hellit ober se dija evit al live kentañ. Al live uheloc'h neuze lammo hein, rampadennoù kostez aze mont da lakaat ho treid pell a-walc'h, seul belloc'h, seul diaesoc'h. Ha sevel en ho sav evel-just. Setu se zo an eil neuze. Hag an trede Sevel an daoulin. Live aesañ hep lammat. Klaskit lakaat bepred ho tivrec'h da labourat ivez evit ar galon hag evit lakaat ho kigennoù da labourat. N'eus peus ket met soñjal prientiñ ar redadeg a vo ar bloaz-se. Hein, 'benn bloaz eo. E miz Mae pe miz Mezheven. Hop. Uhel, hein, ken uhel hag ho tivoulez. Setu. Ha dont bepred an troad a-blat. Mat eo, evit ar blegadenn, hey, pa soñjan ivez, arabat distokañ ar seulioù ha mont war beko treid. An treid a chom a-blat. Hag evit an trede embreg neuze evit ar re a oa redek dija ar buanañ ar gwellañ. Prest oc'h? Emaomp o vont da lakaat neuze an diskonter da labourat. Prest oc'h? Marteze peus amzer aze un 30 eilenn bennak mont o vont da lakaat. Neuze em eus ket lakaet diouzhtu peogwir em eus disoñjet lâret deoc'h mont da bakañ ur banne dour ha pezh 'vefe mat ober bremañ peogwir goude ret vo mont. Allez, prest oc'h, 30 eilenn a lezan deoc'h evit pakañ ur banne. Hop. Hag e vo graet pep tra. Setu. Ouh. Warm up. Nann, met n'eo ket warm up. Graet eo dija. Setu. Allez, a-benn 20 eilenn, neuze e vo graet ar plegadennoù, soñj 'peus. Korf reut, un korf zon, bruched reut, An treid, ar ledander, el ledander gant o lestr, digarez, begoù an treid un tammig war an diavez, ha mont en hom c'hoaze. Edon. Hein, soñjit en ho pruched aze. Hein, n'arfen ket dispak peogwir n'emaomp ket war an aod. Ret dija, ar selloù war an dremmwel dalc'hmat. Ha plegañ ho tivlez, ho lestr, hop, hag ho taoulin war ar memes tro. Ha pa savit, arabat chom da arabat mont da stlakañ ho taoulin war an adreñv. Diskuizhañ. Neuze, a-benn un 20 eilenn bennak e vo graet an eil, soñj 'peus an eil embreg. Neuze pe An doare aes mont a ran war bep kostez ret da boentañ pe diaesoc'h en ur lammat. Mat eo deoc'h? Prest oc'h? Chom a ra pemp eilenn ha n'eo ket pevar. Daou, unan, edomp neuze. Doare aes. Doare diaesoc'h. A-blat on bepred an treid, arabat kouezhañ war ho seulioù a-hend-all. Ho po poan aze, a-blat. Hag an daoulin war an diavez, ma lammit gant an daoulin a-ziabarzh aze ho po poan spontus en ho kevello. Diavez. Diskuizhañ aze aesoc'h din peogwir e komzan war memes tro neuze ne labouran ket kement ha c'hwi. Aze 'peus amzer hein ma pa lâran deoc'h. Marteze arabat evañ dour da bep diskuizh a-hend-all e vo leun ho kof hag e vo ho po poan gof hein, na mui na maez. Setu chom a ra pemp eilenn. An trede, hein, korf, setu korf bras, reut, sonn, war-zu an dremmwel, gant un tammig lu, hein, arme, lu, pe neuze buanoc'h evel ur reder, prest da vont d'ar redadeg, ar bloaz-se, ha pezh a gont eo padout, ne arabat mont evel un den trelatet ha diskuizhañ. Met da betra servij ober ar rannoù evel-se? Da zispign muioc'h a galoriennoù enno, da lâret eo ho korf a zo Diaes dezhañ analiñ, lakaat an oksigen e-barzh ar c'higennoù. Neuze, penaos e vo ur seurt dle war an oksigen hag e c'houlenno diganeoc'h, diwallit plegadennoù, e c'houlenno diganeoc'h kalz muioc'h a energiezh goude ar gourdonerezh. Hein Evit diskuizhañ evit lakaat ho kigennoù da adpakañ penaos n'eo ket trelosk met glukid aze. Allez, rest. Ha neuze e vo ret d'ho korf mont da dapout e-barzh an druzoni. Evel-just arabat debriñ diouzhtu war-lerc'h ho kourdonerezh. A-hend-all e vo kemeret ar pezh deus an, a zeu deus an diavaez diouzhtu evit adlakaat sukr er c'higennoù. Neuze, fin aze e lâran an traoù eeun. Un tammig evel-se, eil. Allez, Jumping Jacks, ar vargodenn, lu ha droch. Gall a rit klask mont buanoc'h. An eil tro aze. Pe a bep koste d'ho tiwar, pe uhel. Vel peus c'hoant, an daou zo mat. M'ho peus poan penaos en ho tivskoaz e c'hellit sachañ kentoc'h a-dreñv d'ho kein. Ma sentit aze eo poanius, met poanius da vat, n'eo ket ar c'higennoù, eo kentoc'h ar genvel, paouezit ha lakit kentoc'h ho taouilin, sachit ho taouilin a-dreñv d'ho c'hein. D'ho kein, pa lârin mat. Allez, degeilenn. Trede tro. Eh, dija. N'eo ket fall. Barderezh. Gant ar plegadennoù eeun e c'hellit lammat ouzhpenn. Met ma lammit, beg treid, seulioù treid. Hein? Evit kouezhañ war an douar eo gwelloc'h mont trankilik. Allez, c'hwezh! Dezhañ an doare diaesañ c'hwezh! Evit ar re o deus nerzh da zispign. Ha trawalc'h. Ouh, 30 eilenn da ziskuizhañ. Trede tro. Petra 'm eus lâret? Pemp tro. Hopala pala pala. M'ho peus ezhomm. Ur banne dour. Setu. Evet 'm eus. Jumping jacks. Hop. Diaesañ. Aesañ. Un soñj 'peus pe en ur astenn ho tivrec'h war-zu al lein pe a-dreñv ho kein. Stop! Allez, ehan. Michañs e vin deuet a-benn da lakaat met marteze e klevit an urzhiataer o lâret tri, daou, unan. E saozneg, siwazh, n'eus ket e brezhoneg c'hoazh. Marteze e vo unan bennak ac'hanoc'h barrek war seurt traoù hag a c'hallo kas din Evit ober plijadur din. Un diskonter e brezhoneg pe displegañ din penaos ober. Diwallit an trede bepred hein, an eeunañ. Setu ma n'oc'h ket kustum d'ober da embreg ho korf pe d'ober sport, klaskit sevel ho taoulin a bep eil an uhelañ ar gwellañ hein. Gallout a rit lakaat ho taouarn muit bezañ sur e stok ho tap. Allez, betek hein, ken uhel hag ho tioulez lakaomp. Setu, mont a ra mat? Ya, ma ganin-me ivez. Dialc'het un tamm, emezo. Eveldoc'h, aze en ur prantad diaes, n'hallan ket mont da redek. Neuze n'eo ket n'eo ket ur blijadur. Ya, eh, tremen a ra buan memes tra. Allez, evit ar re galonekañ, lammat, mat-tre, c'hoazh. Allez, klaskit tapout al lein. Bon, evel-just, ma rit se deus noz, pe gant an, gant amezeien dindan, ne raio ket plijadur dezhe. Re plegadennoù eeun. Ha paouezit. Ya, ma ne c'hellit ket lammat abalamour d'an amezeien, arabat klask chikan, hein. Grit plegadennoù eeun. Hop, peseurt n'eus ket met klask mont buanoc'h. Hein, diskuizh evit poent. Jumping jacks da heul. Allez, analit mat. Ya. Edon. Allez, treiñ da blad. Ha klaskomp mont buan. Allez, celui e plegit, seul diaesoc'h eo. Seul kreñvoc'h evit ho kigennañ. Allez, c'hwezh, daou, unan, harzit. Mat eo, mat eo, mat eo se, ya. Ha peu, pe peu e c'hellit diskuizhañ ar fival, pe neuze zo hervezoc'h. Me n'on ket evit chom hep fival. Petra zo da heul dija? Ba ya, sevel an daoulin. Prest oc'h? Daou, unan, edomp. Allez, buan. Ar sprint. Hey, hag a rit tre ivez. Hop, an hanter-vro. Ma vefe diaesoc'h c'hoazh. Allez, hop, deus un tu. D'un tu all. Pas. A zimploc'h, bepred, klaskit mont buan pe neuze izeloc'h evit an daoulin, ne ra forzh. Aezit. Ar pezh a gont bepred, lakaat ar galon da labourat. Tost echu eo. Ar pempvet tro a chom. Un dra bennak 'vel-se Prest oc'h? Allez, degeidenn c'hoazh da tapout o c'hanal eveldon. Plegadennoù. Allez, hop, lammat evit ar re a zo startijenn gante. Eeun evit ar re all. Hein, mat eo? Sellit ouzh an dremmwel. Bruched reut, hein, arabat plegañ evel-se evit gwareziñ ho levenn-gein. Allez, c'hoazh. Two, unan, harzit. Allez, bremañ hor kustum evit an dro diwezhañ e tlefet bezañ barrek d'ober an embregoù diaesañ. Hein. Ya, dreist-holl ar re o deus truchet aze, zo un tammig yo, yo, oh, ben ar fin aes eo. Nann, nann, n'eo ket aes. Ma lakit ar startijenn zo em, n'eo ket aes. Prest oc'h, tri, daou, unan, jumping jacks. Hein, pe digeriñ. Hop, a bep eil. Klaskit mont buanoc'h un tamm. Seul dostoc'h ho tivrec'h hag ho taouilin, seul gwelloc'h evit ho tivskoaz. Hop, harzit. Hou. Michañs e klevit mat an diskonter. Ah. Pur Ne ran ket deoc'h mont bet. N'eo ket brav se. Allez. Pet a chom aze? Hopala! Mat vo. Prest? Daoulin. Edan! Allez. Vel bremzon. Hop. Ma n'eus ket kement ar startijenn gant ar pet da vir diaes e c'hellit lakaat ho taoulin, sevel ho taoulin izeloc'h. Hein? Pezh a gont, dalc'hmat gant an divrec'h ivez, evit lakaat ar galon seul vui hag egent o labourat, hein, seul vui a izili o labourat, seul diaesoc'h evit ho kalon. Allez, tost echu. Tost echu. Eh, ya. Eveldon, eveldon oc'h dialc'het un tamm, ar galon en ho kreizon ar re o tarlammat, o redek, o c'haloupat, o ober forzh para a c'hell ur galon ober. Allez, plegadennoù, edomp. Allez, hop. Oh, me c'hall ober c'hoazh lammo. Ha c'hwi, n'hallit ket ken? Ge, izeloc'h marteze, izeloc'h. Klaskit distokañ ho treid diouzh an douar. Allez. Daou, unan, harzit. Donc faziet, hein. Ge, lakaat ac'hanoc'h da labourat re, a soñj deoc'h? Marteze a-walc'h. Ho peus paouezet a-raok, n'eo ket ur vezh. Peus ket da gad vezh. Allez, jumping. Daou, unan, edon. Unan, cool down. Ur gudenn zo 'barzh ma... Ur gudenn zo, Tant pis, mont o vont da... war añval on faziet gant an urzhiataer neuze ho peus labouret un tamm re. Un hanter vunut re. N'eo ket ur gwall afer memes tra neuze. Pezh a c'hellit ober bremañ eo pakañ ur banne dour ha serrañ ho tremm, hein, pezh zo pouezus un tamm, a-raok an distignañ, hein, ur pemp munut bennak. Ar c'higennoù hon eus embreget. Setu. Mat eo, paket ho banne dour ganeoc'h. Mat-tre neuze. Bon, ma vamm. Da gentañ, da dapout un troad, da ranket ur pehini, an hini 'peus c'hoant, ganin-me e vo an troad. Allez, hemañ. Bon, aze, diwallit mat. Penaos an troad? Allez, hop. Moc'h war ur c'harr neuze, war un troad, lezit ho klin aze da vezañ soupl hein. Ar vorzhed stok ouzh an eil pe ouzh eben, setu. Sur ho troad, setu laoskit da vont. Memes tra. Morzhed ouzh morzhed, glin ouzh klin, seul troad ouzh ar feskenn. Setu hag ar c'horf bras, bras. Ar c'hof stardet. Setu, ret eo distignañ neuze ken kerkent ha ma santoc'h eo stignet. Lezit evel-se nebeut a eilennoù ha laoskit. Skeiñ un tamm evel-se a ra vat ivez. Mat. An troad kentañ 'poa kemeret a vo lakaet dirak, hein, dirak. Gar astennet, mat eo. Ar c'harr a-dreñv pleget, hein, ar c'hlin pleget. Ar c'horf bras reut bepred, hein, bruched reut. Setu, gall a rit lakaat ho taouarn ouzh ho tivlez. Hag puchañ betek santout aze e stignet a-dreñv hein, kof-gar hag a-dreñv o lodenn a-dreñv o morzhed stignet. Arabat mont pelloc'h ha soñjit ervat bepred en ho korf bras. Bezañ daou dortell evel-se n'eo ket mat evit olivenn kein. Olivenn gein, digarezit. Setu. Plegit ar c'harr a-raok ha dastumit ho treid. Setu bale ur pennadig. An eil troad dirak war ar seul, beg an troad war-zu ho pruched. Korf bras astennet. Setu stouiñ un tammig war an a-raok. An ali don a rea. Pouezus eo an ali don. Ha plegit, dastumit. Setu, goude an abadenn, n'eus ket ezhomm da ober da chom hiroc'h gant an distignañ peogwir Penaos lâret se hon eus distrujet un tamm ar fibrennoù. Neuze evit chom hep terriñ re, arabat klask penaos stignañ a-benn ar fin ho kigennoù, o lakaat en ho lodenn hirañ. Honnezh distruj c'hoazh muioc'h hag ar c'higennoù ha diregiñ 'benn ar fin. Un tamm 'vel ur stirenn, aze soñjit en ur stirenn ma vez Dre forzh sachañ, sachañ, sachañ hep na vefe tommet e torr quoi. Ok? Aze bah, eo tommet mat met evel-just ma sachit re ha da, da derriñ aze da ziregiñ emañ ma stra gant ar c'higenn. Setu hop an divrec'h, daouarn war-zu al lein. Unan deus ho taouarn a zo vont da dapout etre ho plant. Ho plegenn skoaz aze, an dorn all a-us d'ho penn da dapout an ilin a sachañ un tammig, setu. Amañ emañ o klask distignañ aze. Hein. An ali don bepred. En tu all, an dorn all a zo vont etre ho plenkenn. Setu, distokit mat hein, ho kroñj aze, ho c'helgez a tle bezañ distok diouzh ho pruched. Sellit mat war-zu an dremmwel. Analit, dianalit. Mat eo, ya, bon, gwell a se, emaomp o vont da Penaos da astenn war-zu al lein aze brasaat ar c'horf ar muiañ ar gwellañ. C'hwezhit. Ho pizied kroaziet, palmoù ho taouarn war-zu ho pruched aze. Analit. C'hwezhit. Ar wech-mañ ret krommañ hein. Lodenn uhelañ ar gein, ho kein, c'hwezhit, dre forzh c'hwezhañ ret kleuziañ eo, hein, stardañ, penaos kigennoù ho kof. Analit, dianalit. Setu un dra diwezhañ a blij din ober evit distignañ kigennoù ar gouzoug. E analiñ hag klask lakaat ho tivskoaz tost. ouzh ho tivskouarn, dianalit trumm ha leuskel ho tivskoaz da vont. C'hoazh. Un trede gwech. Hag echu evit hirie. Bon, 'michañs ho po bet plijadur gant ar video-mañ, gant an abadenn-mañ. Evel-just e c'hellit lezel evezhiadennoù, hein, lenn a rin-me, respont e ken kaz 'vefe respontoù da zigas. Ar re o deus c'hoant da lakaat traoù drouk c'hell ober ivez, hein. Kustum omp da welet se war internet. Setu hag en em gavomp evit un abadenn all ar sizhun a zeu moarvat pe a-raok ma kavan amzer da brientiñ an dra-se deoc'h ha ma lez ar vugale d'ober. Setu kenavo ha startijenn ganeoc'h.